pulyano jotono khulumka tini seng press meet khaimani mul uddesho wngkha miya je Atisa Central Committee ni je কয়েকজন থাংনাই রক যে Atisa dissolve khai rekha ba Atisa no sbai rekha ni samani omonotoi seng kunun dini phono mani nai meya Atisa no seng kunun dini phono sbaina boriya Atisa tabo bo tongnai ulo bo tongnai jati tofan bagai seng samung khlai thangnai tamokhe miyao je Atisa ni GS borong ganang Peter Deborma je samani Atisa no dissolve khai rekha nei Atisa to bini sasungni sompoti ya kaisa songgotono sbaina ni ingkakai abo joto Central Committee Executive Body tei division level ni soho asuk laiye meeting asuk laiye tarpor se nung Atisa no dissolve khainani khaya apro se seng dihesan naharjago hingke to borok to kuno sungbai achungma ba kwrwi na division level bai achukha na Central Committee ni Executive Body ro bai achukha na party o kuno knowledge o abo borok rwkha sing thane totally kun knowledge o kwrwi tai ta kaisa kok o jaga wngkha swng to kaisa party ni IPFT party ni saka songgothon hingke nung dissolve khainani hingke to nung IPFT party no bo to nung ma sanai inform ma khainai hingke abo party ni knowledge o kwrwi borok je Atisa no dissolve khai rekha mani abo totally swng abono condemn khlaio abono swng mani nai manya aboni bagui no swng ang tini sini president bai bo kok salaikia sini president bo no khub chajakliya obo haike bo kok samani ang koinai sini GS no bo teiwaisa abono press meet khlaiui sanani wngthong je bo Atisa no dissolve khai rekha mani abo totally bold bo abono rosainani wngthong ang abono koinai borok thangkai thangka tei Central Committee ni borok to tongkho borok 6-7 jon thangma bai to je Atisa bai thangka o kogya swng to tongkho bwle present no to swng tongkho 25 ta 26 ta division swng Atisa rok khajak sara tripura o oroni bisingo borok koite division o jini inform khaikya abo to ang sachukmanya tamokhe ang abono sanai Atisa no kuno somoyo phono ang tongsak ba pohor debarma tongsak Atisa no ang sbainani rwya ang chaloklangnai hoito sasing phone chaloklangnai party moji tongthong moji kwrwi Atisa no smooth babe swng chalogui tlang thanai abono ani last kok tongnai hingkhe last ta kaisa kok ang abono kwsarnai sini ex GS Atisa ni borong ganang Peter Deborma no ang koinai bo je miya press meet khaimani abono dakti khaino rosaui nafitung asuk saino krumung yafarka sin mungdaru nang no.